Ua tsaug tuaj lawm nawb koj txiv taw kev, yeej vim yog peb tsev xyom cuab tau kev quaj kev nyiav, kev txom nyem kev tsaus ntuj, tau kev ploj kev tuag, kev ntsoj kev ntsuag, thiaj li vam tau koj txiv taw kev tuaj nrog peb tsev xyom cuab coj dab nyob mus tus qhua. Koj txiv taw kev tuaj txog li ntua, koj twb tuaj taw tau peb txiv kab mus ncaj kab, peb txiv thiaj li mus muab tau peb txiv lub tsho tsuj tsho npuag rov tom qab. Koj txiv taw kev tuaj txog li ntua, koj twb tuaj taw tau peb txiv kev mus ncaj ke, peb txiv thiaj li mus muab tau peb txiv lub tsho tsuj tsho npuag rov tom tsev. Uas nyob li yog peb tsev xyom cuab txawj ua lub neej fab seeb mus tsav yim ces, txawm hlob txawm yau los yuav qhau li npwv ib tug me tsiaj plaub txhais tes taw sua li yeev tuaj rau saum rooj. Muaj zoo pib dej pib cawv rau koj coj, kab phaj rawg ntxuav zoo rau koj noj. Tiam sis yeej vim yog peb tsev xyom cuab twb tsis txawj ua lub neej fab seeb mus tsav yim, tsuas yog muab qub nqaij qub hnov qub dej qub cawv no coj los ua koj tsaug xwb los koj tsis txhob xav txoj kev tu siab. Koj yeej meem rov qab mus vaj mus tsev xab xeeb lwm hnub, hnub qab nram hnub ntsis. Yog koj ho tsis muaj yam twg los puj sim tseg. Yog koj ho muaj yam twg koj ho fab foob pub cib tom tuaj txog li zoj, peb tsev xyom cuab yuav tuaj nrog koj xab fab. Uas nyob li yog peb tsev xyom cuab txawj ua lub neej fab seeb mus tsav yim ces, txawm hlob txawm yau los yuav qhau li npwv ib tug me tsiaj plaub txhais tes taw sua li yeev tuaj rau saum rooj. Muaj zoo pib dej pib cawv rau koj tsawv, kab phaj rawg ntxuav zoo rau koj khaws. Yeej vim yog peb tsev xyom cuab twb tsis txawj ua lub neej fab seeb mus tsav yim, peb tsuas yog muab tau qub nqaij qub hnov qub dej qub cawv no coj los ua koj tsaug xwb los koj tsis txhob xav txoj kev tu siab. Koj yeej meem rov qab mus vaj mus tsev xab xeeb lwm hnub, hnub qab nram hnub ntsis. Yog koj ho tsis muaj yam twg los puj sim tseg. Koj ho muaj yam twg koj ho fab foob pub cib tom tuaj txog li ntua, peb tsev xyom cuab yuav tuaj nrog koj xab lwg. Koj tus txiaj ntsag txiaj ntsig peb yuav tsis ua xyuam li mus xeeb tshaj, yuav tsis ua lawm lub dej lub lwg yaj. Koj tus txiaj ntsag txiaj ntsig peb yuav tsis ua xyuam li mus xeeb tos, yuav tsis ua lawm lub dej lub lwg nrog. Ua koj tsaug lauj.